Al kuyunu olası saparmış on bolup, tapkan tabısımız bala şağamızın yaşımını büyürtüp, tüm carım kalmayı ağırlığa aman işin almayın. Бәрі сенің кесірін. Бала шағамды өлесіңіз. Мен бұл ауылда тұрмаймын. Ол да дұрыс шығар. Бәрібір бұл ауылда саған күн көрсетпейді. Апам ол жылқышы деді. Көшу үшін жалдадым. Мен сені өліп қалған шығар деп ойлаған. Хабарласа алмай жүр. Сіздің жылқышы болғаныңызға көп болды ма? Жоқ. Олжас, абайла! Мұны ұсағат әкемдікі. Сендерге кезін себебін бермейді. Сонымен не үшін келдің? Айтшы?